Pano ndi Manyasa Voice Box. Timanena mobwereza kuti ife pano sitimasapota chipani cha munthu, sitimasapota munthu wandale. Timamulola pano kuti wina aliyense abwere adzalankhule maganizo ake ndi mmene ndale zathu akuziona ku Malawi, komanso ndi mmene akuona kuti iyeyo kalankhulidwe kake kamupindulira iyeyo mwini wace. Ndipo pomaliza timanena kuti Amalawi inunso mutuze maganizo anu pa zimene Amalawi anzanu akunena. Ndiye lero tabwera ndi bambo Boni Kalindo. Iwowa ali ndi funso lopita ku chipani cha Democratic Progressive Party kunena kuti kuli ndi chifukwa chani anzathu a DPP mukalowa mboma nthawi zonse mavuto ozimazima kwa magetsi amakhala kuti akuchulukira. Funso limenelo lochokera kwa Boni Kalindo. Nkhani siyokhayo aliso ndi nkhani zina ndi matika limozi pa Manyasa Voice Box. Tamvera Boni Kalindo ndipo akamaliza mwachizolowezi timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Manyasa Voice Box. The DC President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ngati ku Malawi kuno kuli anthu amene amakonda kuima pa chilungamo, kuuza anthu chilungamo, ngakhale boma lokumaliuza chilungamo, mmodzi mwa iwo ndine. Ndipo sindimaphetira ndimanena chilungamo chokha. Ine ndimakhulupirira kunena kuti kuli bwino kumamuuza munthu chilungamo chifukwa pamawa azakachipeza chilungamocho azakukumbukira ndipo azakuthokoza. Lero tilankhula mavuto amene akukumana ndi anthu okhuza za magesi. Ndipo ini nkhani yochokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji. Andu uthenga umu utenge inu aboma makamaka a Minister of Energy kunena kuti anthu ambiri akudandaula kunena kuti boma la DPP likalowa magesi amazimazima. Utu ndi uthenga umene akunena anthu kunena kuti kunali Mai Joyce Banda, kunali uyu wajantoliro amene wachoka posa chedwa pa nkhani za magesi, at least anthu amagwira ntchito zawo mwabwinobwino. Koma ati boma la DPP likalowa magesi amazimazima. Ndipo anthu akuzifunsa mafunso onena kuti kodi kuzima kwa magesi every time DPP ikamalamula imakhala sabotage? Ena amakupanga ni chipongwe, chimavuta ndi chani? Pakufunikira kuti a DPP mukhale pansi muyang'ane mupange soul searching, muone kunena kuti every time when DPP is in government magesi amazimazima. Anthu tukunja uko akuchita compare. Utu ndi uthenga umene mukuyenera kuti muutenge mwa straight, chifukwa alipo ena akhoza kumvesesa zinthu zimolakwika ayambe kutukwana. Mutukwane inde, koma anthu akunena kuti DPP ikakhala mboma magesi amazima. Ndipo uthenga umene anthu ambiri akudandaula kuchokera maangozi onse aziko lino. Ndipo tisanafike kutambasula nkhani zimenezi za magesi, ndikufuna ndikutengereni ku South Africa. Makamaka anthu amene amayenda kuchokera ku Malawi kupita ku South Africa, mavuto amene akukumana nawo. Ndipo izizi zikufunikira kuti Minister of Foreign Affairs muutengeso uthenga umwe straight. Amalawi ambiri akudandaula kunena kuti akamayenda kuchokera ku Malawi kupita ku South Africa akumalipisidwa mmaboda mma 20 rands. Boda ya Mozambiki, boda makamaka pa Nyamapanda, Beitbridge, komanso kuti akalowe mu Zimbabwe akumalipiridwa. Iyi ni nkhani imene ndiyodesa nkhawa. Andi panafunikira kuti inu aboma mutengepo gawo kuwateteza anthu anu. Muone ubale umene ulipo pakati pa ziko la Mozambiki, ziko la South Africa, ziko la Zimbabwe, chifukwa Amalawi ambiri akukumana ndi mikungirima pamene akuyenda ulendo wawo opita ku South Africa kapenanso ochokera ku South Africa. Nkhani ina imenenso ikuchokera kwa Amalawi amene akukhala ku South Africa ndiyo khuzana ndi zitupa kapena ma documents okuti azikhalira mu ziko la ku South Africa. Amalawi ambiri tikunena pano agwidwa ali ku ndende za ku South Africa, ndipo ndendezo ndizochuluka kwambiri, anthu ndizozaza. Ati Amalawi kumene koko akulephera kuti mwina agone akumakhala choima. Andi panayenera kuti boma litengepo gawo pofunisisa kunena kuti atengeko anthu amene ali awo azibwera kuno ku Malawi, chifukwa pakati apo boma la South Africa limatenga anthu kumatumiza mmakwawo. Koma panopa sitikudziwa kuti chavuta ndi chani. Anthu akungoyikidwa kundende ndipo kukuzaza koopsa, kuzaza kundendeko. Andi ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu ambiri akuphedwa,
anthu ambiri akukhalira njala, anthu ambiri akukhala movutika ku South Africa ku ndende ku ndende za ku South Africa atikhala kulendera khala ndi chani kumene koko anthu akuvutikako kwambiri. Anthu pamafunika dziko la Malawi litengepo gawo lalikulu makamaka Minister of Foreign Affairs achaponda mukanaonesesa kunena kuti amalawi amene ali anthu anu akukhala bwanji ku ndende zimenezi za ku South Africa. Andi lero monga amene ndanenera kunena kuti nkhani yathu yayikulu imene titi tikambirane ndiyokhuza magesi akuvuta kwambiri kuno ku Malawi. Tikunena pano mukapita kusalima ku Chikombe adimaki kwa siyasiya uko muona kuti magesi kumene koko anazima pa 20 March pakana lero magesi ku Chikombe kusiyasiya ku adimaki magesi osakuyaka. Nkhani yake mukaifufuza ndi polo limozi linangothyoka ku Chikombe ku adimaki uko, koma anthu akuyenda ulendo wautali kuti akagayise kupita kwa Siyasiya Trading Center kuchokera ku Chikombe. Iniyo mukudziwa kwa amene mmakhala kusalima komanso inu mabwana aku Eskom mukudziwa amene anthu akuvutikira komanso ulendo wautali. Even anthu opanga zintchito zawo zosiyana akuzunzika kwambiri. Even mukapita ku Mangochi South mukapezanso kumene koko miyezi iwiri sopano magesi sakuyaka. And what about malo amene anthu sanachite ripoti kumuimbira president wawo wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi kumuuza za mavuto amene akukumana nawo madera mwawo. Nkhani ndiyonena kuti Eskom mwatayirira kupatula kuti magesi wakuzimazima inde madera ena akumayaka kumwina ka 2 hours koma kuli kwina kumene sakuyakiratu kumadabwa kuti kodi nkhani imeneyi makamaka vuto ndi chani, including mazi amene mazi akangozima magesi nawonso maziso madera ambiri sakumatuluka. Iyi ni nkhani imene ikhoza kubweretsa matenda chifukwa pakhomo kuti pakhale ukhondo ni nkhani ya mazi, anthu kuti asangalale pakhomo ni nkhani ya magesi. So iyi ni nkhani imene mukuyenera kuti muitenge very very seriously. Tikulankhula ndinu aboma mukuyenera muitenge nkhani imene very very seriously makamaka imene ya magesi. Anthu akulankhula za mwano kunja uko kunena kuti a DPP muli ndi vuto mukangolowa mboma magesi samayaka ati zimene zimachitika. Uwu ndi uthenga opanda chigamba ndi wa straight wa nyuwani ukuyenera upite kuboma. Minister of Energy, Minister wa ona za zitukuko zosiyana zokhuza ngakhale magesi. Anthu akudandaula kwambiri kunena kuti DPP ikalowa mboma ikangokhala kuti ili pampando magesi samayaka ndipo magesi amazimazima. Anthu akusiyanisa kunena kuti maboma enawo ngati nthawi ya Abakiri Muluzi, nthawi ya Amayi Joyce Banda, nthawi ya uyu Chakwera magesi anali akuyaka kwina kulikonse. Inde sizimalephera ma incidents ngati awiri atatu magesi ndikumazima komano panopa magesi anyanya kwambiri and anthu akudandaula across the country. Panafunikira muitenge nkhani imene very very seriously. Andiso nkhani imene ya ku South Africa imene anthu akuzunzika nayo andi paliso nkhani ina ya ku South Africa konko imene soboma mukuyenera kuti mutengepo gawo nkhani ya mabasi. Anthu akuzunzika kutengedwa kunoko ku Malawi kuno kupita ku South Africa. Tinaidenapo nkhani imene anthu akatengedwa kufika cha Mozambique mundu kutayidwa konko anthu aja ndikuthawa. Anthu akuzunzika kwambiri a Malawi makamaka azimayi ndi ana akupezeka kuti kuli madobadoba amene amatenga anthu pawayenera paja. Tinanenapo mbuyomu zikupitirirabe zimene zijazo andi timadabwa kuti kodi aboma mmapangapo chani. How do you regret these areas kuona kunena kuti anthu ena ndi madobadoba amabwera ku Malawi kuno kumanama ngati atenga basi akufuna atenge anthu kupita ku South Africa koma ali anthu okuba. Anthu ambiri akuberedwa, ana akuzunzika, azimayi akunyengedwa kugwiriridwa munsewu wopita ku South Africa, Mozambique, Zimbabwe ndikumene kukukumana ndi anthu mavuto. So panayeneranso nkhani imene inu aboma muiyang'anenso kwambiri ndi diso lotulukamo kuonesesa kuti mukuteteza anthu anu chifukwa number 1 principle imene anthu amavotera boma kuti libwere. Number 1 reason is to be protected. That is why kukachitika nkhondo maiko ena
anthu ambiri amaiko amakatengako anthu awo ndikuwathawisa pomwe kumalawi kunoko nthawi zonse kumachitika nkhondo akhani ngati mmene kunalili ku Israeli kuja ku Irani timangokhala pe kumaona abale athu akuphedwa pomwe maiko ena amatenga anthu awo ndikuwathawisa ndikumapita nawo kwawo. Sindikuziwa kuti kuno kumalawi timaganiza bwanji, kumalawi kunoko asogoleri athu sindikuziwa kuti mumaganiza bwanji. Kodi anthu amene wawa mukuziwa kuti ndi amene anakuvoterani? Chifukwa for every leader for my position amene muli nawo khandi ma MP makhansala kuti mukhale pamene popo kumakhala kuti anthu ena ake akuvoterani inuyo kupanda voti ya anthu amenewo simwezi pano iniyo muli pampando. So mauthenga awawa akhoza kuoneka ngati ndi oluma, akhoza kuoneka ngati ndi amwano makamaka imene iyi yamagesi pakali pano pa dziko linatukuka anthu akupanga za mababa shop welding nkhani zosiyanasiyana za kompyuta kuti at least muna anthu apezeke nakache ndi mmene dziko lavutira ndiye pakapezekenso kuti magesi azingozima daily kumangozima daily ndiye ndi zimene zito anthu anena kuti ati inu a DPP mukalowa ati mmangozimisa magesi mwina imakhoza kukhala propaganda anthu ena kumakupangirani za pasipasi kumakuzimisirani magesi dala kapena ndi ku Eskom kuguli adani anu tilanga maboma enawo ngati maulamuliro enawo magesi wamayaka bwanji munayenera ndithu muyang'ane muone kuti kodi amene amapangisa zimene zini ndani chifukwa magesi anyanya kuzima ndiye tibwereze kuti kuchikombe kusiyasiya kwa ati maki magesi akuthaso pano 1 month ndi anache even kunkhota uko pabuwa river pamene poposo panaduka polo padukaso bridge koma zonsezo palibe amene akutengapo mbali kuyang'anira kuti zinthu ziziyende mu ndondomeko. Bon Klindo the DC mwana woupya kwambiri the most dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.